Bercanda atau gimana sih? Ya abang serius. Bener ini mah, abang kan emang jenderal pengkhianat gitu, jenderal pengangguran yang terhormat. Jadi abang belum bisa mampir kemarin, belum punya duit. Ah bohong, abang selingkuh kan? Selingkuh dari mana sih, Neng? Jangan suudzon mulu apa jadi perempuan mah. Gimana sih abang mau selingkuh kalau emang nih jemur batik di atas nampan, ambil benang dalam peti, Neng Cika cantik, bang congor tampan, bagaikan Anang dan Asanti. Ah, bisa aja. Assalamualaikum. Wah, ada tamu nih. Iya dong. Coki. Congor. Ya. Bang Coki, Iya. Bentar sana gua tempatnya lu. Ambil bang ya. Ambil, ambil. Apa? Kak Coki, ini Congor. Congor ini Kak Coki. Iya. Oh, jadi ini jadi mau nyari perempuan gua. Iya, Bang. Dari kapan nih, Mang? Baru dateng bang. Lah bujuk buset gua nanyanya dari kapan lu jadi sama adik perempuan gua? Baru sebulan lewat seperempat bang. Lu sebulan. Iya. Oh, sini gua bilang sama lu nih. Siap. Jadi begini, Ngor. Perempuan lu di depan dari perempuan gua, Iya. gua minta sama lu, Ngor. Jaga adik gua, Siap. ya. Ya. Udah. Biar jadi anak yang baik ya. Baik. Siap. Lu bisa kan? Siap. Nah, lu bisa ngaji ora? Ngaji. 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 Ngaji, gua bilang. Baca tulisan Arab. Nah, terus tahu, lu bisa ngaji? Saya TPA belum lulus bang. Bujuk, buset. TPA belum lulus lu. Belum. Lu pacaran sama adik perempuan gua. Iya. Bujuk, buset. Pergi lu sono. Ngapain lu demen sama adik perempuan gua lu? Kagak bisa ngaji. Pulang. Ngapain sih? Pulang, pulang. Gak usah. Pulang. Pulang. Pulang lu. Ayo masuk. Bang. Orang bisa ngaji dia. Ah. Pulang. Abang. Masuk, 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 masuk. Aduh, nyari duit kemana lagi ya? Ngojek sepi bener, padahal gue udah kasih promosi ini, perawan gratis. Puyeng banget gue nyari duit bagaimana lagi ini? Aduh. Lu ngapa sih Pen gerutu bae? Bujuk dah. Lah bukannya begitu, Cai. Kita dari subuh ini ngojek. Orang ada yang naik juga, mampus kali. Aduh. Nyari duit bagaimana lagi ya? Gua lebih pusing ini. Kenapa lu? Bikin gua minta dilamar. Mana duit kagak ada gablek. Bujuk dah. Lah, lu mau kawin, Cai? Lah iya, lah masih waras gua. Lah lu kuyuk banyak lu kawin. Baik, Bujuk kuyuk. dah. Kalau ngata enak bener. Aduh, pusing, pusing. Udah lama abang tunggu, maksud hati abang ingin milikimu. Tapi sayang, sungguh sayang, yang ditunggu sudah jadi milik orang. Udah lama. Allahu Akbar ya Allah. Bang, ojek dong, Bang. Ojek, ojek nih sama temen gue, Be. Gue dari sekali males nungguin orang yang narik. Buset, cakep banget. Pen, lu beneran orang menarik ini? Kagak, udah lu narik, lu kan mau kawin. Lah emang lu udah dapet dari pagi ojek kan? Selamat, kurang aja. Gak bener ini mah, gua tarik ini. Ya. Ya, ayo neng, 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 neng. Iya, Bang. Sama aja neng. Oh, ayo naik cepetan naik, naik. Bujuk. Jangan, ini mah kalau yang begini. Lah emang apa Buat gua kalau yang begini mah. Ayo nih, kita narik, ayo. Jangan, lah, Naik. baik, baik, cepetan ini. Ada diskon 5.000. Kagak nih, perawan gratis. Ayo naik, naik. Sial tangan banget kira yang cakep tarik. Ada lagi baik. Gua nih hari. Mana boleh pakai helm. Ulang aja ya. Ah, Jody lo. Sialan lo. Ini sebenarnya kita mau kemana sih? Ke jalan sektor 15 ya, Bang. Oh, jalan sektor 15. Itu mah saya tahu, tempat singgah saya dulu. Iya, ke tempatnya Cing Haji Ronda. Itu Cing saya. Haji Ronda. Ah, itu mah saya kenal. Dia yang punya pohon jatang satu-satunya di kampung. Iya, Bang, itu Bang. Di situ ya. Oh, iya. Berarti Neng ponakan Haji Ronda? Iya. Iya, saya ponakannya, masa istrinya sih bang masih seger gini. Dianya mah udah bangkotan. Buset bangkotan, parah bener lu. Tapi emang iya sih, ya kalau dikerikin kadang kulitnya suka teklek. Ah, bisa aja lu bang. Iya. Ayo jalan. Iya bang. Ya, Neng. Ya. Ya, kamu juga, Neng. Ya, Ya kenapa bang? ini bensin motor abang habis ini, Neng. Ya yaudah, cari ini dulu bang. Nggak Pompa apa-apa bensin, ini. iya nggak apa-apa, saya juga nggak buru-buru kok. Ya udah deh ya. Habis ini kayaknya bensinnya. Iya nggak apa-apa. Ya, iya Neng, habis. Iya bang, yaudah cari itu dulu warung deh kalau enggak. Tapi rumah Haji Ronda masih jauh nggak? Enggak sih bang, udah tinggal ke situ doang. Oh, tinggal di situ doang. Iya bisa kok ini. Kalau Jalan. didorong nggak apa-apa, didorong. Iya nggak apa-apa, dorong aja Dia bang. udah tanggung ya. Iya dikit lagi kok situ. Ya udah dah. Ah, Neng, mohon maaf ini ya, saya jadi kagak enak ini Neng jadi jalan. Iya nggak apa-apa bang, lagian juga udah deket kok, tinggal di situ doang. Iya sih. Neng, gua mau tanya ini. Iya. Lu anak ke Baba Romli bukan sih? Iya, saya anaknya Bang Romli. Kenapa? Lah, Baba Romli mah kenal gua dulu SD sering banget beli cupang sama dia. Langganan gua itu dia mah. Oh, kenal sama Baba. Ya, iya. Iya, dia mah cupangnya emang banyak bang, tapi mah tiap sore tetep aja kita yang suruh nyari encunya. Lah buset lu yang nyari encu. Ya habis mau gimana bang, anaknya 7 adon semua. Astaga, Baba Romli parah juga ya. Deh. Ya gitu bang, mau gimana lagi? Lah iyalah jadi lu yang suruh nyari encu, lah kasihan. Ini bang rumahnya udah sampai kok. Udah sampai Neng. Iya, sini. Alhamdulillah, maaf Neng ya. Iya nggak apa-apa bang. Jadi berapa semuanya? Kagak usah Neng, kalau buat perawan mah gratis. Oh seriusan? Iya. Eh udah makasih ya bang. Iya, sama-sama. Mohon maaf ya Neng ya, kalau ngerepotin ini. Iya bang. Kasih bang. Yuk. Lupa lu, sama bawa cewek abis. Panas banget ya? Parah, parah bang, panas bener. Bo, beli es, bo. Beli es. Ban be, beli es apa? Es, cemilan, makanan apa kayak lu beli sono. Dari tadi gua nongkrong, serem banget. Air putih gue kagak ada. Ini beli semua. Iya udah semua beli. Tumben lu punya duit. Nih gua tamin goceng. Arang paru-paru be kita lumayan itu kan gocengnya buat beli susu anak lu. Lagu lu mentah. Bang, Bang Bagol. Abang gua ngapa ya? Mah, Bang pas pulang-pulang tiba-tiba mukanya marangut be itu dia. kagak tahu gua. Coba sini gua air lu. Coba dah. Lagu lu, aki-aki. Emang lu punya paketan? Lu beli ospotan sama gua. Ngancung amat sama abang-abangan. Lah, sana, sana, sana. Lah, Tuh, dianya. itu dianya ya. Saya Ayo gua. Ya, sana, sana. Lu, Plek. Kenapa, Ngor? Kau tuh bocah, sambat setan kedek kali. Belum bayar utang lu ya. Menengut baik. Ngaji yuk, gol, le. Ngaji. Iya ngaji. Lu pada bener ngajinya? Lu belum sih. Belum lancar gua. Apalagi gua baca Quran juga tapi anu. Gua mau ngaji. Lu Ayo udah, biar lancar ngaji gua. bener nih? Bener. Ya kalau bener ya habis asar ya. Gua anterin. Bener orang lu. Bener, gua tahu tempatnya. Di mana? Udah lu mah tenang baik. Bener Udah, nih. Habis asar ya. Ntar habis asar lu nyamper gua. Ayo ya. Ya. Oke. Lu bener ngaji nih? Ngaji lah. Al, astagfirullahaladzim, umur, Plek. Ngapain ngaji pakai helm? Gua kira peci. Bener ngaji mah. Wah, ini apaan sih gua? Pakai peci. Lu jangan bercanda, Plek. Lu dia bercanda baik. Kayak gua ngor, jangan ngomongin gua ngor. Ayo kita ngaji bener kali mah. Bener lah. Siapa nama gua? Haji Rojak. Rojak. Gua orang mana tahu dah Haji Rojak. Lu mah apa gue tahu sih gitu ya? Aja kali dia, hitam ya. Ngomong orang. Oh, jambu tuh. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Waalaikumsalam. Lah lu Gol? Ada apa ini sore-sore ke rumah gua lu Gol? Begini Bang Haji, ini kita bertiga pada mau ngaji nih. Ngaji. Iya. Belajar ngaji. Iya. Lu mau ngaji? Heeh. Ya duduk duduk dulu dah kalau begitu. Udah. Lu bener, Gol, mau belajar ngaji. Iya bener Bang Haji. Lu kemarin sama siapa? Ini bocah bertiga. Lu baca mana lu congoran lu doang dewek? Astagfirullahaladzim, congol, kuple. Ya, lu itu bocah. Le. Gua kata juga apa, Plek? Ngol, jangan malu-maluin gua. Ya maklum lah Bang Haji ya. Iya biar emang biasa pada tukang minta-minta, tukang beling pada metikin biarin. Iya. Lagi. Tong. Iya. Assalamualaikum. Saya ini mas saya ngiler banget ngeliat jambu. Iya emang biasa, emang ambil. Kalau makanan bawa karung. Malu-maluin gua aja lu. Kalau ini bawa karung kemari, asal jangan dibawa ke pasar. Oh, Kalau gua buat Bang Haji. makan mah ada. Jangan jadi bawa ke pasar lu jual ntar. Begitu. Makan mau makan dah. Dulu dong. Ini mana lu? Mana pengu? Ayo, Mang Ji, mau belajar apa kita? La ilaha illallah. Benar belajar ngaji? Iya. Belajar ngaji? Iya. Lah itu kain lu begitu berdengkul lu kemana-mana. Lah ngaji puji-puji mah dengkul kopong banget. Lu sih jangan mulu. Apa? Jangan malu-maluin, jangan malu-maluin. Ya maaf Bang Haji ya. Iya, udah. Salah lagi nih mah. Kalau ngaji mah dengkul orang boleh kemana-mana. Gitu Bang Haji ya. Iya iyalah, lo kalau di pantol ayam Iya. bagaimana? Lah emang lagi masih bocil lu pada kagak diajarin ngaji sama baba lu? Ngomong gini Bang Haji, kita mah dulu waktu TPA nih belum kelar udah lulus. Ya masya Allah. Emang udah nyampe mana ngajinya? Ikro 3 Bang Haji. Ikro di. Astagfirullahaladzim, Mur. Apa? Yang beneran dikit lu gue ikut 3. Lah emang lu mana lu? Baru mulai, Mur. Baru mulai la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, lu tong. Yasin Bang Haji. Wah, cakep nih yang begini. Cakep Yasin lu udah jauh namanya. Iya. Udah sampai Yasin beneran lo. Mak saya sampai malam Jumat baca Yasin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lu, nah lu. Saya mah dengerin doang. Kuatnya udah sampai Yasin lu. Ini udah jangan malu gua. Enak gue nih. Huruf kenal huruf. Huruf Arab. Huruf apaan? Alif, alif, kenal alif. Alif. Iya. Ya, Alif anaknya Bang dulu ya Bang Haji. La ilaha illallah. Alif lu gol. Alif Bang dulu Bang Haji. Yang rumahnya depan pohon asem. La ilaha illallah. Lu gol. Alif sih yang dok obat sama main comiran kan. Allah gol, gol lu udah tua, udah punya bini. Alif gua orang kenal bagaimana gua ngajarin ini. Alif huruf Arab. Alif yang lempeng, ba yang bengkok. Ingetin. Alif yang lempeng, ba yang bengkok. Nasi udah mateng, baba yang nyendok. So.